Check-INDIE PENDENCE vol.2 vol.not badพวกเราวง vol.not bad ค่ะแก้วค่ะเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องนำค่ะสวัสดีครับชื่อเจครับตีกลองครับและคอรัสครับสวัสดีครับก็ชื่อปันครับก็เป็นนักร้องเหมือนกันครับที่เราเล่นนะครับหลากหลายมากจะเรียกว่าอินดี้ก็ได้แต่หลักๆที่เราเล่นก็คือโพสต์ล็อกพังครับผสมกันไปครับวันนี้นะครับบรรยากาศดูจากรอบๆแล้วก็มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะครับเหมือนอยู่ยุโรปเลยแล้วก็บรรยากาศเป็นกันเองมากๆครับนิวยอร์กสนุกมากครับวันนี้เต็มที่กับที่ร้านนี้มากชื่อร้านแฟตตี้บาร์ครับว่างๆมากันได้ขอบคุณคุณอิมันนะครับอิมันอิสเมลเป็นชาวอินโดนีเซียนะครับที่ชวนพวกเรามาร่วมจอยงานวันนี้ครับก็ติดตามผลงานของพวกเราได้ค่ะผ่านทาง facebook.com/vol.not-bad ค่ะ So don't be afraid to pursue your dream and well if you try hard enough it will come true well basically right now it doesn't really come true for us but we'll keep trying and hope that well one day it will we will make it happen yeah stuff like that stylish nonsenseพวกเรา Stylish Nonsense ครับก็ผมป๊อกครับเล่นคีย์บอร์ดครับคอมเมนตี้ครับตีกลองครับจูนครับเล่นกลองครับบรรยากาศในงานอบอุ่นครับมีคนมากมายยืนรอบเราเล่นอยู่ตรงกลางครับชอบครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาครับก็คุณแมทธิวเจ้าของร้านแล้วก็คุณอีมานจัดงานนี้ครับก็ได้เจอน้องๆที่เล่นดนตรีด้วยวง vol.not bad แล้วก็ได้ดูวงของแมทธิวด้วยครับก็มีความสุขมากครับขอบคุณทุกคนครับก็ดนตรีเป็นสิ่งไม่มีพิษมีภัยครับก็น้องๆถ้ามาเล่นดนตรีไปเรื่อยๆก็จะพบว่าดนตรีสามารถมอบความสุขให้กับชีวิตได้นะครับก็ไม่ต้องไปเล่นชิงแชมป์โลกก็ได้แต่ว่าเราเล่นเพื่อให้เรามีความสุขดีกว่าครับวง Stylish Nonsense ก็ติดตามได้ที่ Facebook แล้วกันครับเรามี Facebook ชื่อว่า Stylish Nonsense สะกด STYLISHNONSENSE ครับเข้าไปติดตามว่าเรามีเล่นที่ไหนบ้างในกรุงเทพในต่างจังหวัดหรือในทุกๆที่ก็ถ้าอยู่ใกล้บ้านก็ไปดูได้ครับ Sound check Matthew Fisher and the Fishes Hi, we're Matthew Fisher and the Fishes. This is Iman. Hello I'm Iman I play drums I'm Matthew. I play guitar and sing. ผมชื่อทอมมี่ผมเล่นกีตาร์ครับ I'm Tim I play keyboard How y'all doing? We had a great night. Everything was good, wonderful. Thanks for coming. Good turnout. Thanks to all the other bands. Thanks to Iman for putting on the show. A little bit of props. I don't know what else to say. I'm not much of a TV kind of guy. Tell them we're gonna record some stuff Oh, we're working on a record. We are. We're working on a record, and so watch this space or wherever. Watch us. You can find us on Facebook. I don't know what the URL is. Matthew Fisher and the Fishes Facebook Yeah, look for us. Look for Fatty's Bar and Diner. It's a hot new venue. So, is that good? I would like to thank all of the bands, Stylish Nonsense, World.Not Bad, Iman, Top, Soundcheck TV. Yeah, of course.
course, man. Of course, thanks to them. Hey, we're on TV, man. It's great to have Soundcheck TV out here supporting the music scene. That's wonderful. Keep up the great work. Absolutely. I've a lot of the indie bands that I've heard are fucking amazing. They blow my mind. Like, where did they come from? Why isn't this on the radio more often? You know, why is it not bigger than it is? That's my question. Chop Mak Mak Krap. Soundcheck TV! Yeah! Woo! ตอนนี้ฉันต้องคิดทบทวนว่าควรที่จะเดินหน้าต่อไปตอนที่ฉันไม่เหลืออะไรวันที่ไม่มีเธอ Okay, I make this event because I like to see the local Thai and indie bands particularly because I'm interested to find different music and now that I can find some places to make events, so I would like to do that. Not just the general music but also like different kind of music. Yeah, maybe also not just about the music because I like to meet the people and we can learn from each other, like technically with the music and also in a relationship between the people. We can be together between the foreigner and also the Thai people, and I think it's a good idea to do. It's a good thing to do. ที่ฉันรักษาไว้ได้